Upo le tua le taiao le nei, po le rejoice in the Lord. O lo fatali foi le langi le nei taiao. O le ale mea la tupu le nei sauninga. O le afa benana oli angelu le langi le aso le nei. O no mea o le afai le tua le nei taiao. I lo soifua ma lo wola. Pe afai te whalongo le nei. Mai talia le upo le tua la folatu le aso le nei. Ke nesa no le tau pe ono. Fai upo mua e whanga te no tolu. Sua mai ai tu spaia fa mole el kenese. Alora mata u pe ono. Fai tawina ma le fai mua e whanga te le fai upo e tolu. Ai o te manao e fai tau whatasi uma iai. Me sunga e wha popor tatou tusire nei. O le au mai ai e le atua se fe au mo oe maa u le nei aso. Wha pitoa. O le rejoice in the Lord. A maua fa mai amene. Fai tau ia. O ina matau na whaato te leina o tangata i le whonga ele. Ma ua whana wina i la tō a whawhine. O na wawa ai leo a tali o le atua i a whawhine o tangata. Wala le lava i la tō. O na whaia wa ai leo i la tō i whawhine uma o la tō loto iai. O na whetala iane leo i ova. E le whaavavau o na whinau o lo uanganga ma tangata. A wawa na o tangata i la tō. Ao lato waso se lau malelua fulo tau sanga ia. Toi fai tau fai upo tolu ia. O na whetala iane leo iova. E le whaavavau o na whinau o lo uanganga matangata. A wawa na o tangata i lato. Ao lato waso se lau malelua fulo tau sanga ia. O le whaul tai au le nei e whapea. E le whaavavau o na whinau le anganga o le atua matangata. A wawa na o se ele ma se lefu i la tau. O na so foi, wa uma o na whanu meleina. My spirit shall not strive with men forever, because he's also of flesh, and man's days are already numbered. O matua manino le lei al talainga le atua. Mai o te tau atu le nei tae ao, o le tasi le nei whetalainga, o lo whata mala i le telo tangata. E le ngata na whata mala i nisi le whetalainga le nei a le atua, ai o lo mā pēa. I manatu maloto ma mawhauwhau au isi tangata whetalainga le a le atua. Mai le atua e le whaavavau na whinau lo wanganga ma le tangata. O isi la tangata, e leo ma mawhatele i a la tau, whetalainga le a le atua. E peo se mea noa. E peo se mea e le ma mawha mai ma i a te ia. O nisi foi wailoa ai whatamala tele i ai. O nisi foi tangata o whapeane o la tau manatu ai. I ai longa ai. E sao nā mea tau te launga mai ai ari. Le atua ia e alo wha. Wha umi foi le alo wha o le atua. Ia, lea e lava le teimi, te loa lava i eisi teimi e. Tau i eisi manatu e tau foi na ave le ola mo le ali, ia lei teimi. Ia, o le ae, se fai ana i mea i o te manao ai. Se fa fia pela o loto. O le umi le teimi. O le foi umi le ola. O manatu ia o le tele o tangata. O lo fia pe i le angasala. O lo fia pe fai le mea manao ia i ai. Wa mama ia te ia le upu lea le atua, ma le whetalainga lea le atua, e le whaavavau o na whinau lo uanganga ma le tangata. O la rona minga le upu lea e le whaavavau o na whinau. O le upu Peretania, po le upu e Peru na o lo tu se le upu whinau o lo liliu, e le upu whinau o le strive. O le winga o le upu strive, i le ngana Peretania, o lo fa bena lo fa matala upu ia to make an effort to struggle in opposition, to labor hard, attempt and try. O lo winga lo upu strive mai le atua o le anga lu atu lo wanganga ia te oe toso ina mai oe o lo tamu fai atu alo wanganga ia te oe toso ina mai oe ia tau a le fa lave e fa ma alo loto e te musu a e te ena a le anga lua tu alo wanganga ia te oe. Mai la le atua, e le whaavavau la fai pere mea na alo wanganga ia oe.
E tau mawhai atu la wanganga e tō mai oe. E tau mawhai atu la wanganga e whapenana o mai oe. E fusi mai oe, ma tai mai oe. Ma longo atu ia te oe le mea tau na whai. Ai te te pea, ma e te te pea. Ma loto malo pea. Ma e fia poto pea. Mai la le tua e le whaavavau la le ngā lue pea whapena o lo wanganga. Au isi tangata wape mai, miriamu, le a lava le teimi. Se I whaia kua ngai mea ia, se I whaamaria kua o mga onga ngai mea ia, ia ngau whaasanga sanga kuloa lea. Au le whaala vela vela. E le iloa le kaimi e le iloa le aso. E mo i oe ngake mga se I whaamaria, se I whai ngai mea ngake mga o iai. Se I whaamaria o loko, se I whaamaria o kui ngangaua. Se I whai le mea ngake fia whai, o le whaala vela vela. E le iloa oe, e le iloa au le aso. E o mai ai le oti ia te oe maa. Ai whape oe, le lava le kaimi, o le lava le avangoa. E ke lea le lofa kungo le kua. Ai ke ia le, ting! Mai woki. Ea, woki. Anga whea, oki anga ngei ia. Tele io tangata o lo fata mala I le fitalainga le nei. Ai amal tua lauto. O le fitalainga le lave le atua I le lalolangi o tangata na matua tumu I le ami o le anga ma le anga sala. Pola fola ia le atua. Pa walo tau wava no ano wa le anga tele o tau wa mi o le anga tele o tau o langa. Na me le anga tau te mafau iai. E ma se me le leo koko e mafau nga me le anga sala. Pa me lolo le kua o le a o makua ave esea o kou malunga o fonga elele. Ai o la o ave esea ala I se lolo. O la o fua ia kua se lolo e makua fa penganga le lemo umai me uma. Pa wa leo le avangoa mo ukou nga le vaa le a la afau e ngoa. Pa unga le avangoa kou ke feo lai. A kou le wangela ia ngoa le vaaranga ma kou o feo soi le vaaranga le ma se o kou sao le lolo leo la o vakua. O ia la unga kua ngoa e karie. Fai a kua ngoa o mai e fau le va e karie. Fai a kua ngoa o mai o la sao le lolo e karie ma mai o velea ko inga. Pei foi la le mele fai e singa ka le kaimi ngei. A ka waku le fao le kanga o mai a Yesu e karie. E ula iai. Na nga lue kwa le nganga o le kua la e wha malo. La e keke. La e wha ali le fia poko. O le a wha iaku o mai a Yesu. Pea la langa ngoa i o po ia. O mai le waa. Pau leo le ava ngoa kou ke sao ai. O le lolo leo le a sao e makaukia. Le kalikongu. Masar salo. Wha ula ula. Ai lau ke le iloa le aso o le apa ua iki munga o le lolo lea. Aso uma la mamaka ngofie. Aso uma la mamaka ngofie. O le mangakua o kangaka kai au foi o le ako e la mamaka ngofie. O le siwa yaso la la mako e maka ngofie. E pepelo algei ko inga o le a la mamaka ngofie. O e gei lolo pepelo algei ko maloa. Ai ua kei le aso inga ua kapungi ai le akua le waa. Ma fai aku le akua ngoa o roi kukongu. Inga ua kapungi le akua le waa. O leisi aso nga so ai ua sui foringa le aso. Sau kimunga. O kimunga ke kele ai fa mai. E kimu mai lunga ai punga mai le vai o lalo. Kimu ai lava, punga mai lava. Mai o sola I lunga maunga. Ala sa wale vai. O fe ei la au, ala sa wale vai. O kumu maunga ala sa wale vai. O fiu e sola. Ala sa wale vai.
Fiu ngai se koe manga o le vā. A le whala velave. O le mawhai sesi o koe alu le vā. Wa ka pungi e le kua le whai kua o le vā. Le ai ma seisi o la koe ola. Mai le fia milionga o le lalolangi le ngā kaini. Ngā le koa valu ngā whiola mai. Ai visini mai po le ale mea walai o whao ngā e le akua le ngumela valu. Ngumela fiku o le ngumela ako akoa, o le ngumela valu o le amakanga fau. Number 7 is a perfect number, complete, perfect. Number 8 is a new beginning. Ele kele ai se piko mea le akua. Ngā ngā lai, whai kaka o whawha, ele fiku, ele ongo, ele iwa, e valu. Ango le winga o le ngumela valu, o le amatanga. Mai le akua, le ala ukango ave ese le mele, o le anga kele le amakanga, amele. Waip ese uma o kou, alela koe whaise si amakanga. O koe amaka mai ele o le lalolangi i angoa, malanga whanga. Le lai o mai ei oe, whakalofa lo iei, whai le lai o mai ei ka ua, whakalofa iei. Whai o ka ua le koe o mai ko inga ngā. Amene. Whai ei o kei ko valu leka ke o mai ei. Whai ngal ko valu anga whiola mai le koe o mai ei ka ko. A le ango lenga o mai nga whapenganga o le lemo uma i le vai. A le foi lau koe o mai ka ko. Amene. Ioe. Eo le mea kas. Le alama lang, whikalai le kua e le whingau pēa, le ngalu ea kolo wanganga. I le whama mau pēa, ngai o ia kolo wanganga ia oe. A whai ngai o ia kolo wanganga, e whama lo pēa, whama a pēa, whama walunga pēa, ke pēa, whamai le kua malia lo loko e le whama mau. E le wha umi foi, e le kua i pēa wha pēa ngalo wanganga. O le alo mafaufa. Fai ngakau kafkafa, o le aso mafaufau o iai. Fai o le aso mafaufau o iai le nganga o le kua. Kele me fai oe, fai ai, kele me fai oe le kua. Koe whaakau oe le kua. Koe whaamanguia oe le kua. Ai whaamaalo loko i le kua le ngai oi mai. So le makua le eo so fai ai so le. E wha benga iska ngaka o lo whaafonga mai. Wha manguia iai le kua. Aba iai le kua le poko ma le aka mai wa le leile ngā luenga o mawalunga le kuranga. Ara e fiu le nganga o le kua ngā lue aku. Ai leo kua lu se loku. Lai ka oko le fale le asolge. A le ile ka polo le mala ka polo le asolge. E le alu loku. La nga lue kwa le nga le kwa la fa maloa. Nga lue kwa le nga le kwa la e aloa ia nga upu. E aloa ia nga mangaku. Ai ngalo ai e mai le tua e le fi nga upelo o nga ma oe. O ke ofo se kangaka. Ai ngofo mai mala mai ko fika le leva le mafau fau. Ka ukia le ia kua. O ia nga whaia i kākou. Koe whaakau kākou le koko le li i amele. Koe whaamanguia mai le li i a kākou. Ai koe ngā lua mai malonga nganga i a kākou. Ai ke e kākou. Ke le i loa lai au po lalime la kua ian. Amu ia se tangata wa ia talia le ngai o iato le nganga o le tua i atoa. Ai ka lofa i se kangaka ngā ke le o kalia pea. Le nga lue ako le nganga pa ia o le kua ia ke oe. Awa o lo whama a pelo loko. O lo whama lo pelo mafau. E le o kai anga wa ilo wa nganga i le mea la nga lue ako i le nganga o le tua. Ta lo whai. Ua ka ua kwaan kuspa ia ke oe le mea ku o ia ke oe. Ka umai foi kuspa ia le mea o ia tiao. Pe a whai whama a pēa mo whama lo pēa lo loto i le ngai o i mai o le nganga o le atua. A se mea fwoi sili mo kau ki ai. Po le ala ma koe ngā mea kau ke whai i le nganga o le akua. E ngā lue mai a le nganga o le eri. Amene.
e ngā lue mai pēr le nganga o le li i a tātou. Sei o ai le haso ka ke oki ai ma e maliu ai. O la hanga ngā lue mai ale nganga o le atua. Wanga i le whawa vau pēr ngā ioi mai. Wha maunginga o le ngai mea. I le koa kele o ka ngaka wha pe ngā o wha ma a pēr i le nganga pa ia. E pēla o ngai wawa ai e le kele o ka ngaka i le o wha o inga. So se ngaka i le o wha o inga. O lo ke ke e pēr ia le ngai ioi mai o le nganga pa ia. Ai ke e ai. Ki ngā whaku le nganga pa ia ke ia musu wak. Wa kaunga e wha o inga. Wa kaunga avelo wola i le li. Wa lava ngā sauloa. Sauloa i le li. Sauloa kali ai Yesu. Ai le ai e wha ma a ale loko. E se ngaka sa wha longo se musunga wha pēr. Alu loa kali ai Yesu. Si mai lo au. Si mai lo au. A whaku le nganga pa ia. Alu loa kali o e kongu anga sa wele upu. Si kele mai lo au. Fa mole le se so ka ko fa la inga ya ngoa ma le nganga pa ia le li. Ma Yesu e le se sa ya ka ke mi ya Yesu se va ngawa ma lo ka ma. El ke mi la ngai walu Yesu. O ka wa ya e le se sa le ku se va ngawa ngai ya ku le nganga pa ia. Pa le ga ka ku mai lo a fa ka lo fa le el ga nga pa le nganga pa ia le ka o mai ai. O le nganga pa ia le ka o mai el fa ka. Vi ia le li. Ala ia ka ngaka ele o sau al falkanga la fa malo alo loko. Ya, ese singa e mori mau se fala inga la e fa ma o fa malo alo loko. Si malo a pa vai ese singa mori mau ia la malo alo ma fa. Yo. Ai fa malo alo kois ele o manga o ka lia al falkanga. O lo alu o fa ma nginga o meli o le anga yo ile nganga o le ku ala ke engais. Ola u ingu pia ma le ai ava. Ka whao ka lapu, amene. Ke o iala pola solele mal pola skonga, ke vai e makua kumu whal ka lapu. Pakanga ka vale ia o le makua kele ha. A la e makua si siva mai ngu ava, whape ngao, paki, o le po ula. E ungu whakasi ale pia ma, ula koe maluanga. Ala ki ngā whakule nganga o le kua, ia kaka, koe a whea. Salo o la alfa mai se si ngai ka au mal ngai aso. Mai nga avang fai nga po. Ai le mo fai nga riu ma fo fo les. O ma ngai ya ke ia. Ia le pia mal maluanga la fia ai. E tanta reu tafa o le pisa sa fai fo yo e. Ai vi ia le ri. Fai yo e, sa ka ku fai o malava. Ale o mele ma fo fa o le nga pa ia amene yo le nga pa ia le ka ko ka fi ai me ka ko ka lia nga yo mai le nga le li amene eu ka ko le ingwa ia me mai se pulu ma pa ka pulu amene salo ga sa fa mai o ele singu pa ka le ia ngai amene. Pai ole paka al purua mo meu sipili mo meu fangu fa penga. Le si va manginga al kele o ngali le fai poipo. Kele o ngali le fai poipo la ngofo ale fa pa ia inga le fa mainga. La ngofo ai le fai poipo inga le lava. Ya la ki nganga la ngaku ala. Lá o ngofo fa penga le fa pa inga le fa mai. Piwa o manga ia la ko le o fa pela le fa pa inga le fa mai inga le fa pa inga lu moreli. So le a fio ki nga ngari. Ele mano se va nga va ko mai fa la inga lo a fio ki lo. Amen. Yo, kau mau leo se avango. Ah, vai fio ki e le fa la inga. So mai la so la fe e se oli ke le ngari fa penga. Ale mena ele angai, el wa ko mal fanga. O ale mea kupu makua e fa muli ko foi fanga. A vai ele fa pa inga o mai se fai se fa se sa inga fa pa ia yo ko mo mai fai poi po fa le.
Lo ngofo fa po yuli ai pe fa penga. Ke e pe nga yo ya ko le nga pa ia. Ele nga ka fa pe. Ya ole ala vai. La unga ku pe fa finge fa kama. A wa ki le pe ala unga ku fa finge wa ki le nga o mai fa finge. Ya le vai ele ku o pe nga lu nga ngo amele. O mai e fa le va. Ele alo o mai a Yesu so ia fa finge amele. A mai sa fa finge vo e ke u fa kinge e manga al kamalo. A o ia al kamalo. Ele mala ma ia me kamalo lo ko manga al kamalo lo. Wa su ia ele me ku ele fai ai. Vale ku al fai ai o ia kamalo lo ele me ku ai. Amém. Ele ngakala fa finge manga ai kamalo lo. A is kamalo lo ko manga ai kamalo lo. Le ka okay. Amém. E ke ingu sila la ke va kali le va avo le ke alu e ko e por la va. Ala o mai le si va la va ka u mai la ko. Ya sau le kamalo sau ya. Kisi le kamalo. A kupu uma avala wali malako kalafa. Anga ia se lua le fai ka wa ka le ulu ia ka malolo. Ele nga ka malolo o fa finge fo ia. La ia le e tsa ngu sila nga ia lu ka longa ke awa kisi le se mai kai ala lu ka longa. A fia ngu sila fa lu nga e fa maka ia. Ya lo le fe kisi e foi mai si kenge ia sa mo mai si ka malolo sa mo. Vai lele pisa. Lele wo mai sa mo me ia. Ela venga ka lo a fia sa mo mai Australia mangusila. O leo ia ka ko kanga ma kupu mai ka ko fangau. Yang foi mai le mai winga maka nga fa penge. Amele. Ya langa lua ia le nga paia. La ki nga fa ko nga paia o el kamalo ele o se kenge o el kamalo. Ala fia quem é malacorima fa penga. Eu vou eu vou falar pui. Lá aí para o carro ele fala pui. Ele é o coi fia on la ko ainga. O fai ar fala pui mo la ko ainga. Ngale o mai ai ko o mangalo mai e ko oso se comercio e ko alu fala pui. A ko mangalo mai foi ko sa ko fai se me e alu pe o mangai ar fala pui ala ko. Wa mangong ia fal pui per sai po akulo. Wale lo la ko le ma le anga. Awa fo wa fia pe le anga sala. Ala anga lu ya ia le anga le ko awa ngai fa pe ko wale o nga pa ia ko fal pui. Anga yo ia le anga le ko fal pui. Ai ole ke enga ngaka o le mafia fia o longa fia il ku nga ma. Ala ke e ia ngaka nga yo ia le nganga pa ia. E o fala mo ngaka e ola il kuranga il fai kaanga. O le mulilua. Ia mai so e nga oi mai fa fasio kanga. Anga yo ia le nganga o le ko. Ele ai se vai pango ko ngaka le o ia le nganga o le li. Anga le nganga o le ko wa sau ia fa manguia sos kanga. O langa nga yo o langa nga luenga o le sau e au mai kanga ia keliso. E kai mai kanga ka uma ile kua. Inga ia lako feilo ai mai Yesu. Awanga Paulo o le va ai sao ai ka ko le fenga inga fou. O ngoa ma le va ai le fenga inga kwai. A o Yesu ma le kalesia le fenga inga fou. Sei longa la sao nga ka ia Yesu o nga sao lea. Ai e Lord fenga inga kwai. Wa uma kau ko le kua. Ele ko a mai se lolo i lunga fanga ele. E ala ile fai longa ngua. A le fenga inga fou a kau ko le kua o le hafi ma le pafi. Mai e i ule lalolangi ma mea ngei susunguinga le kua i le hafi. Ele kalapelo la le kua. Ele o le vai ka koe o i ele lalolangi ngei o le hafi anga i ele lalolangi. Le foi la unga o mai a Yesu o ia o le va o le fenga inga fou nga o ia ke sao ai. Ai fia nga ka ile anga sala
fia le ngaka ila mio le anga pe ia mo le fenga nga kwa ia ngoma ngaka ngau po ai nga feka laila le kwa ia la ko e kusa le mo feka laila le kwa wa ba kur ka alge vai le kwa ele fa va va no ia ko lo nganga ia oe o ke fa pe ko foi la sa mo mo ko uma feka laila foi le kwa mo ka ko ele fa va va no ia ko lo nganga ia ke pa mawalalo lo loko mai sau e kalia Yesu. Swallow your pride. Stop your stubbornness. Humble yourself and come to Jesus. Your only way out. Se vangangawa e sau ia Yesu. Wa mea lo e vai vai ai, wa mea lo fa benga fa polonga oi. Wa nga o Yesu ai ke mangui ai. Wanga Yesu la ye le kali o manga onga ma mea uma lo e fe ngai ma oe. I nei sisi awala. Mai mau e pe nga ye sisi ala. O ke fayaku ya ke oe fe mai Yesu, I am the way, the truth and the life. I nei sisi alua kur ma se vanga nga wa ui aku ya ke ia. E leo pahaula, e leo mameta. E leo Hari Krishna. E leo munis po sangyang moon. Kasi ale ala il falo tanga wana o Yesu Keriso. Mai tala ale tusel nga luenga ele ai foi seisi ngoa. Ei lalo le la. Ele ai foi seisi wa ave ia il falo tanga wana o Keriso Yesu. O ia wa ave ia ele tua. O ina falo ina ile la lang. A ele uila ia Yesu malia lo loto ele ai se falo tanga e te mau. E te le mau foi le lang. Ia le nei anga lue atu le tua inisi e whaolaina. O le hoenga lue atu le tua inisi e koe fwoi le kua. Koe sau ka rededicate lo wola i le tua, walawa ngā backslide. La anga lue aku le kua i lesi wabe, ola ia whapaya inga. Walawa ia ngā ola le paia. Whapaya inga lo wolanga, mai loa makau, mai loa awa i le li, i ngā olanga ke ola ai. Amen. La nga yo ya kwale nga le kwa ya ke musu musu kwale nga le kwa ya nga fa ya lo wola le fa pa yinga ke ola le fa pa yinga ave lua ava pa save ku vai lua langi la lo langi la lo langi lang ki a kongo ki apolo ki a kongo nga yo ia kule nga le kua che ola ia fa pa inga ola fa pa inga nga wai lo le upu nga ke ola fa pe nga nga yo ia foi le nga le kua oi fa mai le nga le kua fa mangalo lo oi fa mangalo nga che nga fa mangalo wale ba mangwia lo wolanga nga ke ola le fa mangalo nga ke ola lo koleanga mai ola fa pe nga wa fe e ola ai se ola lo ko fa mangalo nga yo ya kwale nga le kwa ya ke oe. Nga fa ma alo loko. Fa ma lo alo ma fa fa. Awanga fa pe mai le nga yo ya kule nga le kwa. Pa nga ka fa. Awala ma nge fa pe mai ya ke le nga yo ya kule nga le kwa ya. Eu vou lá vai que o que calvou mal cama calvou. Ngai fa ya kule nga le kwa ya oe ele fa la inga sia ube ngai fa ma popo amen ele fa la inga kama nga ele fa la inga kenge nga anga ke texa I love you with all my heart fa kule nga pa ya le kwa ya ele fa la inga awa ngai lu wo ku nga fa nga wo ke lu like o ya o nga sei umala o nga fa le ala nga fa mau po ala nga fa nga wo ala la iki ya ya wo le ke wo fula man nga va le kai ke le lo fa su se pepe ke le lo fu o le su so le pepe e ke le lo fa be nga ala le va vea ka si le pepe fa nga king le pepe au male ka si o e ko fa nga mai ko ka si o ka si malau kama e ke fa vale valea
Mafua mai o lo ke enga pele ngai o ia ko le nganga o le kua ia oe. Te kalai ku pele nganga o le kua nga ke fa malo. Le mo se sho ka ko e alo le ka ko ngiu le fe au ngai. E o foi a ka ngai ku aku amene. E foi me fe kalai mai le kua ia ka. Ile mo fai la e va pe ki va pe ala fa ka kalinga kuli le mela fa mai le nga o le kua le ma fai. Anga makwa langonga le lang fe kalai mai. A fai foi ke le langonga ala nga upulea. Amene. Le upulea le lo fai ka wa ku e ka ko le fe kalai mai le kua le upulea. A le sikinga fai ka wa ku le upulea so le se ale be nga o lai amene. Pe ga ka pe ya o ela sa we le upula. E se a meia la ngaku e se a ola ga ola yo. E la fa mo lo pole tua. Pa mo poso e mel mo Samuel mo tau pe no fa upa sumal fa. Le la fa uma fa fonga mai la o e le me ole. Ole sa ole upole a kua mal skala nga le a kua. E le fa va va upea ona finau le tangata malo wanganga. Palongo la le upule la fai kawa me kongwa le ka ola anga alu full stop lo a ola la full stop le kua e le se ka ko fa pe mai le kua fa mo le a pe e se full stop a ku ele koma a ola ko so pre ka le kua fa mo le al pawal me fa lo vai wa uma ngai fa pe la o ko ye se si me ka la ko le me la fa fonga le la fa kawa le kangaka nga o nga full stop ai e le kua o nga ki nganga fa ya ku le kua le nganga o le kua ngaka le ala fa malo fa fonga la fa kawa mo mua e le Samuel le la fa tawatu a o lona fa u mata u suma le ono a lona fa u suma le fa mo Samuel mata u suma le ono fa u suma le fa alongo la fa tau ua tea le anganga o Iova ia Saulo, ona o Sofia lea o ia e le anganga le anga mai a Iova. Mamai ua ke agei le anganga pa ia ma Saulo. O le anganga pa ia sanga yo ia ku ia, sa whau ia ke ia, sa whamanguia ia ke ia, sa pero whekain kamangei le anganga pa ia, amene. Ioe, o le ala ua, whai aku le akua, Saulo se lau mele whai, awar koe whai, ai koe fai foi longa lua e le uska ia Saulo pa mai lor kala le kua e le fina u pelo wanganga male ona ave ese lo leo le nganga o le tua ma Saulo alar me le o sau le o sau le nganga le anga pa ir gaga u kafa pa ai e full stop lo le nganga pa ia Saulo ma le nganga le anga pa ilo ia pa ir gaga u kafa e lua mea o le anganga pa ia, po le anganga lau fa ia. Io e lua mea e ka pe nganga o mai a kako. A umalo le anganga pa ia o Saulo ma le anganga le anga. A longo la le skusi lea, o le ka maloa anga fa ia, foi le mea le pe o Saulo. A ngai loa le ka maloa lea, a ungangi le kua. Salamo e lima kas. Le la uma, salamo e lima su kas. O le fai upu e sulmarkas. Aua e te la fo ina uyo luma. Aua fo i e te ave se ina lo wanganga pa ia i a tea. Ina wanga sala tabita. Mo i e fai e la mi o le anga i luma o le atua. E le ngata o le mulilua o le fasi o tangata. Ina ua tawatu le anga sala i a tabita. Una i loa i le tabita wa mi o le anga. Ma mai e le aia se si mea ngā upe kawika. Ma mai kawika lo ka mai fa mole le akua. Se ia lofa auanga ia ve selo mamalu au foi ia ve selo yo auanga ia ve selo wanga pai awa ave selo ele ku lo nganga markanga ole no pola me la o le la maka le ya kavika wa kavika nga sa kal ki kala ile kai mi o Sofia i solo le nganga le wa ba ai la kavika le nganga ka sa ile nganga ai le uskai ale la wo ngile nganga le mai ka bi ko kele manga ola ai
Inga wanga sala hoi la kawika. O ngā ai, oi ai leo kawika, whamole mole lea tua, awange ave selo wa nganga pa ia ngai a kia. Awa o ke whai aku ia kia oe. A whai e ke leo skai pēa, ma e whama lo pēa, ma e whama a pēa lo loko i lea nganga o lea kua ngalue aku. E ire kaimi e ngaka ilanga ngaluenga ia kia oe. Ka alofa i se ka ngaka ua lea i lea nganga o lea li. Awa o Sofia oi lea nganga leanga. Anga wo maka ia i o langa o ngaka whapengi. Sa ia i lea nganga pa ia. Awa alu ese o ia i lea nganga leanga. O ngisi o feo kia. Feo kia ma lea nganga leanga. Aisea, la ko ke leo whakawa inga whikalainga lea kua. E le whaava vau pea. O ngā whi ngaulo wa nganga. Male ka ngaka. Anga o ka ngaka wa ngā o se ele ma se fuefu. O au o lea kua. O oe o le palapala, ma au le palapala. Whapewhea o whafsa ngai lea kua ma le palapala. Mai lea kua ngā ale ma ngawa i opunga isunga o wakua ia kia. A o oe ai o le palapala ma le fuefu. Ele a kunga kako ma lea kua. Ai onga lea lofa o lea kua lea lainga mailo nganga pa ia. Ngā lue mai pēa, ma ngā lue mai pēa, ma ngā lue mai pēa. Sei koso inga oe ma sei e aluaku le mamalo le kua whama nguia leo le kua ia ke oe. A whae whama a pēa, whama lo pēa, whama walunga pēa, mai le kua ea, kake whafsa ngai, e kake whea ngai. O oe o le palapala, o au o le kua, ngā whaia oe le palapala. O le kake le a kunga ma le kua. Kake le whafsa ngai ma le kua. Ai o le alofa o le akua. Ronga alofa muki vale nga whai ai kako. Le alama la o lo pei fōringa mai. E pei o koe sau le akua mai se sau. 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 O ke alofa ia ke oe sau. Ia mea ka ua. Se sato. Le ai. Le ai. Pe ke e whapenga i le kua. Al mea moia, ka ke le a kunga ma le kua. Le ki ofa mai ka wika le kua e. Oi ea le akali o ka ngaka wa e mangaku mai ai. O ka ngaka wa e mangaku mai ai. Laka le o ngaka wa e asi mai ai. Ngofo la oe mai koe mafau fau le le ai. Le wau ngofa umo mafau fau mo whapenga. Oi ka fe. E ka ke le a kunga ma le kua. O le pala le mea nga whai ai ka ika. A ole ngei pei koe kaua ngau a koe kai lea kua o ngau lo ngā lofa. Uso, walava la ngā wha ma lolo loko. Kamai ka e, walava la ngā wha ma walunga lo ma fau fau. Sauia i le li, kai mini ngei kako keoa i lea kua. O le aso le ngei wha ma walalo e kako loko ma kako o i le li. Kako wola mo ia, kako o aunga ia ke ia. Se o i le aso e vala au mai ai o ia te i tātou. Kako maua leo le manguia o lo whakari mai. E le ngaka elea ke maua se o langa fia. I lalo le ngei whanga ele. Maua ai se lua ainga fia ma se lua whangau. Whapengao ngā ka puai ma le fia ma le ori. Whasanga mai leo le akua wha manguia ka kou ngei ele. A lai whakari mai isi manguia i le ola e whavavau. Amene. O le upunga le akua mo oe maa uri kai au ngei ma le aso ngei. O le kaimi e whapengao e uskai e ngai o i mai le nganga o le li. So ia le whamalolo loko. Ngā wa i le nganga pa ia o lo ngalu aku ia ke oe. Ia mai sau i le akua whamaulalo i le li. Whamanguia leo le atua ia te oe. Let's all stand. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, bless your name, Lord. Tulai ma mo ini au fonga. Te mana te mafau fau i upu ia. Mai tā vita o ai le tangata. A o ai fo'i le atali o le tangata le atua o e manatu mai. Te lo ea e mafau fau le le iai.
E makua le kai o kako kala whea ngai ma le atua. Tātou te le atunga fo i ma le atua. E le mwhai fo tātou whaanga tonuina le pa ia ma le mamalu o le atua. Ai ese le leo le atua. E uina whaia i tātou le fuefu ma le ele. A wai atu uina longa na nganga i to tonu ia i tātou. O lea pe wa veai o e mau mātali i ma whawhine i a te ia. Wamana ia i foi oe, wamana ia ia. Wa mawailo tāwa noa wa ta wai tā ua o le ainga o le atua. What a privilege. What an honor. To be sons and daughters of the living God. Me le whanau le atua ma le kalesia. Ia oi lo loto le nā mea. That is the fact and it's the truth. Wamana ia ta ua e le atua. Ona o lona nganga pa ia ma le toto le tamai mamoana. Pala au mua e le aso a o sauni lau fai pese usuina le pese. A o iai se te le italia Iesu e te le i whaolaina. O afe ea o la e whatalia i se i whaolaina. O lo waso le nei. O lo waso le nei e te whaolaina ai. Wa lama na te ena o le whaolotanga. Talia loa, sau e talia Iesu le aso le nei. A e wawai mai le TV, sauni e talia Iesu le aso le nei. Lona lua, a whai oe wa e backslide, wa e whawai mai ma e fwoi le laulangi, wa lama le nā ta whao le laulangi, to e fwoi mai le atua. Longa lua e te pele nganga o le atua i e te fwoi mai. Sau e te rededicate lo wola i le atua. Lona tonu o wala au, a o iei se wahenga o lo wolanga o lo o whabena, o na e le o stai e pēa i le musumusunga le nganga pa ia. Po se upo le atua e te le o stai pēa iai. Sau loa i le tai au nei. Sau wha maua lalo ma e whatu ese i le li. E lava le toto Iesu e ma ngalo ai oe. O le walau muli muli. A o iei so mana onga whapitoa. Sau. Pa ia se te talo. Se i tali mai le atua le namana onga. Lau suna le pese la fai pese. Suma i loa. O manino le lei le vatu o wala au nei e wha. Talia le wha tanga. Te wha fōru ma whtanga. Pa ma walalo whatu ese i se meo le olanga. O se upo le atua e te leu stai ai. Sau whatu ese. Ai ei so mana onga whapitoa lo na wha. O le mana onga whapitoa. Sau. Rou awa noa le. Yes, Lord. Tali, sauloa, musu atu le apa ia ya sau. Yesu fatali, Toina pai ka au sumai uma nei.
mole. Pame mai o sungai pame rainga mai. Ai mai se toina sungai umale. Yesu ono fatali. Tua o mai lau whanau. O mai au tangata. La tau whalongo I lo wheta lai le nei asu. Le mafuanga lea o mai ai. E le o mai a te au o lo o mai a te oe mala upu. Awa o oe lava wa e wheta lai le nei lava asu. Nisi foi o la tou o lo vava mai le nei TV. O lo falo longo mai foi le nei tio. A o valau ya te o fe lava le mea o lo falo longo mai ai la tou ma maua le nei fea. Se ngalue atu lo wanganga ya te la tou. Ma sei famaluia ya I la tou. Wa lea wa e feta lai manino. E le fa vavau le ngalue atu o lo wanganga. I le tangata. A le nei ama noa le atua. A wa ia nei tu ngā luloa. Ai a whaia pēr le mea e te manatu anu. A tu lai pēr. Si mai lo a au pēr wha pēr o le teimi mua mua le nei wa e manatu e te lia I Yesu e vea mari I whaola. Si mai lo a au. E nisi nau mai e te lia Yesu nei tai au. Pai no mai si tele lunga lo a au. Amol mole pe faino to sumai no manei. Make way, please. Sumai. Sumai. E masisi au te matamuli sumai nei. E u fava no atu luma I to te sumai ai. Sauli to te taliaina le li le tai au. Sumai. Sumai tina. So ia o tau tu lai no manei. O la o te ia o tau se te talo. Pa mole mole leo tele mai o tau. Upu ia o la o te ia o tau. Ia o tau te talo o pei o tau lava upu. O le te talo o le salamo, o le te talo o le wha o le tanga. O le te talo mo le wha mangaloina o tau wangsala. Te lia ai Yesu, te lia ai le ola e wha mawau. E tu si ai lo o e tu si le ola I le aso le nei. Fai voi e fa un longo mai le tio e tilo mai le TV. O te manao e fa te tai le talo lava lea e tas. A wala te talo lea e fa ola ina I foi o e le mea e fa fonga mai ai. So soni mai foi le tato sengo to ina. O to ia o mai te fa te tai mai upo le talo le nei. Le tua le tamaa. O au o le tangata anga sala. O au whalongo I lo feta lai mai. I le ngaio I mai o lo wanganga. O au le maa. Au o sau ia te oe. O lo ngona lo wha mawalalo. Wha mole mole wha mangalo mai au. O anga sala no o whaia. Wha mangalo au le tua. Pa lava lo toto Yesu. Na malingi lunga o le satou. O te mangalo ai. O fatu tua I lo swafa. O lo swafa o lo iai le ola. A wā o le ala. O pomoni. Ma le ola.
o te lia oe le aso le nei. O te tala loto I ate oe. A fio mai a Yesu. A vea oe mali. A vea oe mawhaola. I lo o langa. O te lia ai oe le aso le nei. Lau whaola tanga. Ma le ola e whamamau. O lau mea lofa moa. Ia vi I ai oe. O no lo swafa Yesu. Amene. Ave se pace e vi aleri. Thank you, Lord. Ori ori le langi se tasi o salamo. O wa o laulea ngā luenga ngā ngapa ia. Ma tau te whapeane ia foi le vi inga ia te oe. O le whamanu ma le whane tanga. Ia vi ia oe le atua. Tu awe la se pate vi ia leli. Moe lea na e sau e toi whafoulo wola I leli. A whai voi na e sau o na I eise meo lo wo langa o lo e whabena o na e whatamala ai mai le ustaia. Whita lai pele nganga o le atua I ato e le nalawa mea. Sauni o leo la e tatalo mai whamawalalo I le rima e whato ese I ate ia. A whai voi na e sau e eise o manaunga whapatoa. Sauni o lela tua tu lava noa lea te tatalo ai ma whai loa e lea tua lo manaunga. A whai voi na e sau e toi whafonu lo maftanga. Leva noa lea la vatu I ato e te whato ese ai ma toi whatu lea tua. O sau e whapena na whafonu loto I aise oe. Lea la tua tu lava noa lea te tatalo ai. Tua tu lava lo loto I le li au suina pese la fai pese. Tatalo lo oe le meo lo e iai. Au malea ona sauni lo to ina I whapena na talo moutou. A leva noa lea te whatu ese lava oe mai te talo loa. Pray right now. Start praying. Mata loa lau te talo. It's you alone, Jesus, you alone. Talo loa. You are worthy. Pala au oe mai whatu ese oe ma whamawalanga oe le li. It's you alone, E voi so manaonga whai loa. Jesus, you alone. La watu I le tua nei tai au. You are worthy. No one else can take your place in my Yes, Lord. life. Hallelujah. It's you alone, Talo, talo, talo. Jesus, you alone. Ma maoni lo loto I le li. You are worthy. Awana e masa salo e lopa le tua I ate oe. It's you alone, Jesus, you alone. You are worthy. It's you alone, Jesus, you alone. Watu lo loto I ate ia. You are worthy. Awana e masa salo lo ia yo ia tai au le. No one else can take your place in my life. It's you alone, Jesus, you alone. You are worthy. Sile yo awana e masa salo. Kwa fonga le tua lau te talo ma lau o lenga. Sila pia le tua lo manaonga. Sauni o le langa ia tu le sanga to ina te talo mo oi. Ia e lo ia yo ia le tai au le nei. O mana malonga mo le tua le mena e bala o twai. Sile o au. Father, in the name of Jesus, you heard the cry of your people. You know their prayer and their heart. This morning, in the name of Jesus, I pray. Let your blood come upon them, Jesus. Let your blood cleanse them in the name of Jesus. And I pray for the power, the anointing of the Holy Spirit
to meet their needs, Lord. As they rededicate their life to you, touch them and bless them and anoint them, Lord, with your power. Lord, touch their needs and bring the answer to their prayer. In the name of Jesus. Ang ayatura, vessel of a vessel, ayatul sa autoina. Lay hands on them and pray. In the name of Jesus, the power of Almighty God. In the name of Jesus, release your power. Release your anointing. Oh, yes, God. Touch your people and bless them today. Bless them, God. Hallelujah. Just lay your hands and move. Lay your hands and move and touch the people now. Touch them now. Oh, hallelujah.